ŵakuchikaso kwa mose. Chemaso nge. Hello. Hello, baby. Hello, baby. Yeah. Mwatandala mako? Uli nkhuni apo? Ya, nakhumbanga kuti wize kuno ku nyumba na kuno ndiko wize kuno. Ungwiza yayi? Mwati nize uko? Okay, apo nkhwiza. Apa ndena nakwaka kunyumba pana. Natena pa shop apa, so nkhwiza uko. Ya, wize sono, ndina kupenya ufike mwa fast fast pali ndina kubatiza kalumikizani. Okay. Ambwe nkhwiza apa sono, ndimbwe nafika. Yeah, 10 minutes mbwe nafika. Okay, sharp. Nafumangapo apa, ndena utanga pamalo panyake apa. Muchimbira sunkhuni apa na mnyako nakufonera pano kumbatiza chezgenge na pano panekha pano, so paliboya na mukuta sunkhuni koso muno, mukuta kuŵana lumanyake panyake. Ya, ayi, ndena ndinutanga ku shop, mangagula kavakurya muno. Vyakuti mbweni rutenge ndine, na olo kuti rutenge akatosi ndakugulira tuti akatosi. So nati nize waka chifukwa chakuti kaya wangunichema, mbwe sono nangwene akwiza na, you know. Kweni, so ufumepo waka ndiyena nangusungirako kanthu kanyake nawo, tipake unga mwako, mbeteka napa, so, mwaona nakusungirako so, tipake tisiteko na padoko, no? Ya, ine cha vizwale vyanga nipweteka pa ningamwaso yayi. Ini vila ulendo ukavimwera nkhongono na chifukwa cha vikupweteka. Apa mwaona kuti mweka kwa kagrasi limoza. Mwaona kufaya pamalo panyake, so ningamwa ivi ayi, vinganipweteka. Ayi. Ayi, serious? Nena, ayi, nena. Uli kasi. Iyo ya. Makuta tu. Okay. Mbona ti. Yeah. So apa, so muzamutiona so pambuyo? Oh. But I need something here. Like what? So, nangwesa kubwerera kwanya. Ungwesa kubwereka nutulika chikuyoya. Apo iyo ni nkhani ichoko chomene nikati basi. Basi. Eish. Maona? So, tiasipo zangu azilinga kwene? 50 rand. 50 rand, 20 rand iyi. Pokang'a makuwa kuyesa kudandaula na ndalama zose zina usunga iwo. Oh, iwo ndalama zathu zaswera January. Ya, 30 rand. Oh, 40 rand yakwana, tukweni baby. Ndalama yose. Kudandaula so vichi ndeni. Yeah, ndeni. Oh. Yeah. Ore? Yeah, ndeni. Ya, dandaula, baby. Tiyosikanika ku Africa? Okay. Naonga. Ona, baby, ne chigoro chikupanga apa. Cha chigoro cha narumechi. Kuumira, ne chigoro chikupanga apa. Ngo, nayo chikugeza sa, nikati tukano. Aya, namwe mwavuka kuyimira mumali. Kaya, navuka. Manyake apo. Pali mungwala kugeza mungwala, I think chikugeza mungwala. Majoni pano ndikuti panyake mali kulaina. Chimuna muchiri kuzira, ntchito indamalepo. Iya, inde. Kwayani munyandi ute mwana nikale, ina ine nikale. Ndino mwantira kuima panyinu nadi, nyengo ya mala. Tamphika pambuni. Iwe ase, ka uli kasi. Ayi, namala se. Sorry, se njira, nafika. Iwe chigoro ichi. Ya, fikani, fikani mwalende, fikani, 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 ndakupokererani. Amulamu, mwambuni kwa lumo. Ise tili makolo. Kwali mwamulamu. Sina sa, muno ne ano atili makola waka. Ngati. Asha. Ndawonga. Nati pano. Nikale tu pano. Nikale nati na. Ayi, ukamweka kwenda uli? Sa moyo wemi waka mzana. Wati? So ukaza kuti amulamu mwakuti, mwakuti ukaza pozo, wasaka mwanakazi mwakuti, mwakuti. Se walipo mwanakazi wokweni, se ni mushangazi akasinga muchitemwa ngeti. Ni muchikhumba. Se pali walipo mwanakazi wakuti, ise chimtoleni. Iye mukhumba ayi. Ande juzi juzi apa ikiza, ayipasa kamakoini waka ya 30 rand waka. Iwe, so mwanakazi wati kumbasa 30 rand? Asi awo, iwe ndalama china ni chomene na iyo, na senda. Ine mwanakazi wani kumbasa ndalama zani chomene. So, kumbasa ndalama zinga? Iye, uyu ndiye mwanakazi wani kuzanendera waka. Transport yangupereka 500 transport. Oh, wasi. Sisi kutoka nozge sisi ngumpanga ya sisi ni 1000. Oh, wasi. Iwe pano pa Joni mwe mwanakazi ungampanga 30 rand. Aya, kwana ase uyiverengerenge suna ndalama kuti umbase mwanakazi 500. Waona ti 500, kukaya kwa ndu wapanga vinthu vilingi. Asi mesa wala wagula ng'ombe pa 500 ile, 500 rand, kukaya ndalama zilingi. Mboka pase myako chibweza, wakamboka chipachi chikaseweresi ngaka kuti. Na upangisika kavisisi. Mwanakazi masiku ano akumbika ka chisco, olo brush. Noti kulimbana nati mosi, iwe. Mpaka ka chisco mwanakazi. Asenga yakavina ndi pala mulamu apo, pomalo ati, mukukhalira vanyini mukuchezgera. Oh. Akona kupata kwako ase. Tionenge kunthazi kwene apa. Upendesa, pa upendesa ndalama yakuno, upendesa kuti kumalawi kuti vichi vichi. Uone kuti nge kuruza ndalama, kweni ndalama ya 500, ndalama, baby, mumba ndalama zingeni. Na dada ndima. Amulamu kunona nili pano. Andu uyu mwanakazi wanu ungapanga chiti chawo, zamuchita. Ndipo ningasangaposo mnyake chali kufika. Nthe awo mukwenda nawo akuru awo, imwe nthe ŵakoreskeni waka. Ndarama iyo mukuŵapasa iyo nthe mwaleka waka, njidoko chomene. Kwe baby, wasinthe na munthu. Mukwenera kuti musinthenso, musankhe waka pamoza. Chifukwa pamwaona chitemwa ni ndarama yayi, kweni nthe na munthu watemwa atada ŵalekani. Kwe pa ndarama iyo mukumupasa mugongoweskenge, wamukhala pasi. Ŵamusoreninge ŵanyinu. Ya, munamba kuti mwayowoya ndimwe ningapulika kweni, ungawalala uyu, yo, nawe. So, okay, sasa tinyamuke apa. Okay. Wake up, nigga. Ase kunyanyisa nawe so. Wake up. Tiye, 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 tiye.